Үтөкүнүнөн күндү радиодон истечилер, уна телевидениеден көрөчүлөр, агас эфирге Time Out спортивный бири, уна гытайчы Николай Бестинов. Режиссердар Ольга Степанова, уна Юрий Чекуров. Бүгүн биги студия бүтүгөр кылдыттык элелер, Сахадыр этнер компания генеральный директора Олег Олегович Маркап, он это ханы Юна Колюна фондатын генеральный директора Сергей Васильевич Месников, Саха Республикатын Дубатын Федерациятын шалаятчыта Владимир Ильич Птицын, он это ханан Дубакка андайду бесті күлләх чемпиона бегекен туттар спортсмен Матриона Наговицына. Дәрә бүгін өттен беге Дубат көрсетін, Дубакка көрсетін көрсетін, он это ханан, ото бары білерге көрдік. Кулун тутар 31 күнігер, бұл өрі бүлге. Бұл өрі бүлге Сағы дүрі етінері кампания телевидения тігер хәттен арғы, кей хәттен арғы бұл эфирге де Матрион Наговицына Польшастан сылдар андайды чемпионын көтті көн көрсе оға. Ото бұл манықтар әйін бұл үйіс сылым болар. Ол туғынан де бүгін тәрияетчілер, онын тұн спонсорды кепсиектері. Жеті бастан Олег Олеговичке тұлы бері қайын, онын тұн бұл тәрәйхен тұғына. Көрәкшілер тұғы кәтәлері. Өтекейінен күнді радионы сәшіні телевизорынан көрәкшілер, Сағын Ациналын көдірілі етінері кампания өз төгілін бұйыл весна на НВК-лы бәтір сас келдеден проегін ұйтар. Олай бетер урут мусустарман айкүнгер гитара эполлах пытна быйыл кулун тутар тут бир күнүгер бу өрөбүл күн болорун ийин гитарга сананныбыт. Анан оттон бу проеги Джон Серге, Олыс Серген бейги быйыл үс төгүлүн гитар болдубут. Оттон бу күн болорун курдук күнү баа сасырдатын кеңгидлы бейха Браник эфира болууга ал курдук бейги көрөчүлөр бит, радионун истечилер бит, элбех үйрүлөк анунары, үйрүлөк бейлилери көр күлүү даганы бар болууга ал курдук асырытын кеңге дери бейге радио бутырына телевидение бутыгар агас эфирга бейге үйрөлөк бит ал курдук Хасыр дүттігіріттен тәтім радиятығыр күні бұға қасырды оңтан күніс үш жасқа дейлі көқтіғақ эфир болуға. Бұ эфирге бейгі көрәшілер бет эфир ұстаты арас анилор ғоньонлар үшігі сынылар білістері сүйіктірін сөп ол күндік. Күніс үш жастан кейі алтаны төрден бес ағыта бары білергіт күрдігіттен рекламата барға айттұрар. Купон ұлбыттар, сүйбіттер, интерхене елжеттері көрі телевидениенан Оннотан кеге өттүгер бу сәттен арчаска бу ЭПП курдук битва чемпионов ол курдук үс төгүлүн быйыл бу Дубатка үнөр көлөнү фондатын кытта бу Дубат федерациядын кытта өлөлө хэммит бу улахан күрөктеги ыйтабыт тон үс төгүлүн толуруп баккабыт Дубатка беги саха телевиденияда бу спорт сайттарыгар күйскөмө болуп тактыптан бебит беге эреллахпит ол курдуктан уруттаган этеретиби билгин даган этебит бу спорт көрүнгөр беги бу Матриона Наговицына курдук оннотан атындаганы эддах күстөх болоттар дахпыт ол курдук бунина Николай Стручков Гаврил Колесов кистивиттере онан беге кинлер аттарын үрү үстебит кинлер кайбыттарын үрү үстебит олорен оннюлларын кинлер оннюлларын кинлер бэдрин оннюлларын телевизордан көтөрөндөр бэлбах эдер үнөр оолор үнөр көлүн оолоро Дубакка тардыяктара бу сахалар Голдуз Барстар спорт көрүнгө дейин бу ага сефирге ыйтабыт мандык ыйтылдараттан мен ана барандай дүгө аксаннак булуктагы ага сефирге Дубакка көрөктөхи онун мен сана бар быйыл эми оусун техник формат ал курдук бу үнөр көлүн фондотун кытта Дубат федерациятын кытта бу быйыл сүбүлөндөр материалына кевицаны Оннюторго санандыбыт, онутта Матриона хөбілестен, он менен айвар олысын техник иси болуға, Матриона утырсайшын туынан бәйті кәпсияға, онуттан Дубат кәнеттен үрім түйіндерден кейіне премьерада болуға. Опсанан колун тұтар отыр бір күнігер, асығатын кәңілі бе эфир бұтын көріп бәкке көрінген әңірекпін бағырын. Білген тұлы Сергей Васильевичке бейлі қайын, үйінер көліне фондатын генеральный директоры ғар. Үйі сылын бұл маңдық тәрәхіне хеге өйігіт, оны тұл сайынан дуаба сайдыдың көрі қылаты келдері әтжағыт, оны тұл бұл тәрәхін тұғынан де қылғасты. Түйекінден күнді радионың стәтчілер, оны тілізінен көрі шахматы бүт үс сыл болды. Ол курдук иники бит тохугардиен туссаллах программаны ылынан мыт күмүскәммит бу программа ийинен бу федерациялар кытта сөбүлөң түһөрсәммит бу оголору күрөктеге кытынарар россия тахмагар антахмагар күрөктеге кытар кыттар кыр биремит бу проеголох киллерин үлө тәһиджабыт онун таһандан табиги билерге курдук бу шахматтыр онда доматтыр кийин
реконструкцияны үбілеуін ұпыппыз. Рокко дейіне саңырдамыд, әбі үхүсітәс әбәмімед, бүлігін ол кейін кәңен, сырдан, рахран саңырдылан тұрар. Онын дағатынат таққа бұл бейіға домбатынан жартынар оғы үксән әлбән ер, үстепті құсылу бетірілдер болан. Оныттан бұл бейігі бейбіт үстіланыра әтті бұл домбаты жон әмекөріқтәқ бейі оғылыр бұд, бейі чаттар бұд, бейі жон бұд қайтыда құрды күшедігі оңылырын, аңды үйдігі тахымығар. Чемпионерин билдирер сылтан сору сылтан бу НВК-га прямой эфирге турнирди тергек кайнден бейбит инициатива алып. Бул инициативтин бу федерация үйөн, НВК-сага үйөн бу күрөктө бит уже 100 жылын сылын ыйтылдылар. Сүрүн сыл бут соруп буттен бу күрөктө ине көрөннөр биги оголор бут ычтар бут домакка интерес үскектәр килгәнгә. Монда бу төреп биттәр көрөннөр бу оголорун бу домакка уянлар белемдән бу спортка уяктар дип сырлап сортап. Монда интерес үтәгән улатын һәр өскөтүн бу бастыга һылбытыгар ике дигән чыгын сәттә һаллакка Гаврил Кулисовлы монда Николай Стручков күрәктә һилерен тоосты генчә көрөчү көрбит булганда бу НВК сайтыгар онда YouTube каналга бұл рыңы кесейінен Кабрин Курсов, оны Белышев кесейлерін уже 2 түгіл бәр, 17-ті тәңгіцен кейі көрбіз. Оны то бұл байыл 100 түгілінділдар күләқті хибет өсі кек болы кейін ұлды. Мәнна статистикінің көрдіққа бұл Росиеттен әрі бұл баққа бұл күләқті хейінде екетәң көрілілер, маңылылар, үйретелілер атынды ұйдылар. Украина, Белоруссия, США, Бразилия, Литва, Германия, Таиланд и Екатеринбург. Усайка кирендер по прямой эфир курахтехин кирендер. Он тут дак интересный. Он барагатын истечилен грабун бу курахтехин кирен кирен. Сакер. Яра тон материалы атылды берехен. Тон долгий ядер был тахан. Продюсер удар сачин алус күстех. Андай ду икете гуляхте. Чемпиона он тон бурулу где чемпиона был дади. Он Наталья Садовская где Польша танцел дяди. Ити утро сачин тухнан кепсе, оно тен албахта кошта жу болта хате, и ки ане чемпионера, оно тен бен ити утро сачин тухнан, оно тен бу курахтиги тебелем гини, херен кепсе хер. Ити кинен, то бу матч поларен истемимен алгандиен долгуй бутум, юр битум. Наталья Садовская ден биге тен довакка блигин ане ду чемпионка бут, действующая классическая программа. Мен була она быстрей, она Блиц программа чемпионка бун, а так и не классическая. Наталья, ну она мне какие-то инче бирхалтан левлевин, какие-то инче бирхалгат бастан, анд Польша та хайдю там граница та гар, он хастах лагар гатарга, он антан лагар семет бир бир силлах пут, он антан хас лай хас Европа чемпионат гар, хас анди до чемпионата бардер косемет, худах кустях дочит, антан долгие бун, он антан матчик это хевин. Хаста кисе хайчы бүкеде, олата онынтан хайдағы ақсаңыз. Кем әл бақты кейбеде? Онық тен... Статистика оғақты. Статистика оғақ, ха. Ата онық аня бадақ бұд, бігі ата құта отары Блицка, онына классическа программа өксет әннеғи болу. Блицка тұн көйсілер балар бұлықтақ. Сөйәб, онынтан 16 сағы бесері бекетте, 16 сағы бүгеде. Оның сылы бес сағат, оның бұланды қытанақ кесі болсы, тоғы жетер үкі аныды чемпион әде, әтті қадым. Оның бұланды жаттон ұқсар жамбар болтына ұқсын. Бұл үйін бұланды әме, олыс тіңе анақ кесі болбыта, олыс интерегіне кесі болбыта, бұл үйінгі кесіне қырды қанаты қара. Бұл үйін тұлызгімен қабері қа, Владимир Ильич қабері қа, бұл үйін қайдақ болбыта. Бұл үйін... Тан ведет Белошевка и беда. Идем к ней один. Она тут там, вот она там то борига у ротата матч у ротата один. А спадик к то мастер Алтон тут тяхово бетра. Ведер бегетер беда не ничего того тигр. Был гм матч сюз характер дома кого-то. Оно логан у ротлах. Оно короче, когда оно сложно было. Потому что сюз характер дома Алтон дөйттәр барыстой боладақ, токуйдығы дақы қарғаштарға мүгіндер ол 3 минуте егер ұсылуғы бұғынан қамылдарын жүрдік асымызылы күнарға өрқаттардақ болуға. Оғын мәлі дәйін тіліне болуға, потомызды сөз қарықтарды оңып көбе, амбынны маңшы еді бұд. Атын қаратық бұл вопрос көті еңгәлі қа, конечно, бұл НВК
Бегене бу информационная поддержка урур бу домате он домате тарбатын анда деньги те тарарыгар сүндәм мактана бу онда бу спонсор бу Винеркөлене фонда та вашем канал тус программанын оглору эди бәдәгә фәсәдә поддержкадыр олор аспыз илге он асылга беге анда ди Европа Россия арасту нидерттан чемпионаттан 337 медале араз достоинстволу медальдары алып болдук бүгүн. Онда бу Винеркөлене фондунун клада бар деген деп турганда да. Хам элбек медальны федерация бүтүнгөн. Бу Сахара Республикада бар федерациялардан медаль алар. Вот. Анан эти бу вопроска бу Сергей Васильевич эти анал тус аналдык программанын өндүрүүдө мыйана акмылык. Ондан бул булар туратык. Билен туран эди уратта 100 характер атен анан бу Наталья Садовская бета действующая чемпионка болор бетнен эрелэх болуктак анан та бе мадрена бут эмие бетин тугар хэджер формата хэджер дени теханада анан те интерес күчтак болго сөп атан бу холбара бу ненар эрджена кисе битере де анан бу кереңардар кисендерге холбара кайта кепсе тибар бите кандай аны атын вариантдар ме балдар аду Отан тохтем, буки бу иннинай кита кисселери бастан беги бевит, хикенде до чемпиона бу киси витра Николай Стручков Гаврил Колесов гетте. Отар көрсөндөр, хикен атта соллар бага стербит. Кисен сака эгер Лухан интерес таптыра, таан айын дойдугдан таптыра, де Сергей Васильевич апетин курду. Окантен биле келер кай биттерге Белышев келледи. Белышев кетте булрын киси гата гана киси гата элжип бит. Кен бар бута. Бу эки көрөк тегини беги кендерин битва титанов тенаттыра тивит. Биннине. Был битва титанов омурок путты деп аттан бу кыргыздар талдана битва чемпионов тен болду се бутан бутан эгатан опсай сүбета бу мунняк болбута Винеркөлене фонда та федерация беги болгон аттан бу кыргыздар антран кыргыздарга андай ду чемпиона хакайрыга болуктак тен бар ба бар матта Владимир Ильич матта о классический гохок сүз кыртакка именно беги багабыт тен бу быйылгы жылы көтүп акыбыт итиге деп тен бу бегер этигилдерин турбут дарканга тоо деге бу беги материалына бут Европа бастан андай до бу чемпионатыга кубада кийлен турар. Ап 14 игер 2 мисенин бу Наталья Шукова ме кийлен турар. Анан бу 2 кийбит кыттар бияга кайдан дала оны. Сөп Владимир Ильич билген Кылгаз реклама токтоболго барабыт. Ол кандидаттан ыйтылар ылыкпыт. Ол билген Кылгаз реклама токтоболго кандидат кепсе бизнес салгыкпыт. Кандайдыр атман. Өсет өгіл үтіе кейхәнен күнді телевизиондан көрәтшілер, онар әдінесті әтшілер, егі тайм-аут спортивны беріне көрәсіталар оғуд. Беге ағасын фейлгі өлевет, оның 32-00-616-та, 32-11-616-та телефондарынан беге ұлдеттір бітігер үйтілі бүтін берек қытын сөп, оны ты бағаған алығын ете қытын сөп, бүгін беге бұ өрі бүлгі, Таңар Часқа, бұ Салахат Дүрәйетінер компания телевизиондан бұл фейлгі көстір. Де беги атыр быт дубачып быт материалына гавицина онна андай дубрулуг дер чемпиона Наталья Садовска Польша танцыл дер атыр бы гроссмейстер гетте көнкер сүйтін тула кепсетал работ дер тылы сүби үйті кипде оны ылы хайын баста алу о дыраба дыраба қантар еттен ұйсалды ұйсалды үйті кі дер дырабалары үйті кейінен Усалдан Томолыттан, Ягынау Руслама Тевес. Ага, итеген? Усалдаттан. Сөп, кәті әбеді итеген? Сөп, ябастатан туран, бұл ұлаған түйілде боларынан. Ағыддәлі еқтім бағырабын. Бұл бастатан туран, бетін сұратын, өйін санатын, бет-бет күлдегас бұрыбған дескі, бетесін бұл әжемел үйлі ішкі. Мақтамеға барабын, өттеген өзген санағын, бұл зоват ойны тұғыр ұраңын, әлдің зоват шеті еттен тағардың. Оны тағарын да жәнерін әбен. Ортан бұл матурияныға үйті, аса астыттан үліғі бүкіне бұл зоватты. Оны нұшы зоваты ордықты бұл сүйіс қарақта ақты. Сөп, өссі екіз итігіні істен барамыд, итілерге құрылды оқпыт. Алу? Алу? Дұрабы, қантан әрекден?
үтүү күнүнө бир каянык кайттан эриебиз. Бир каянык кайттан. Бир каянык баатагай нахеле кеттен. Вафанаси иселге. Пандык этилах мен. Де бу сахаматы мен таарыг дуобаты таарыг бу кепши фиолог гудая сүчвей дибин. Ити моторуна яс. Бу өрөбүлгө киши тигер аттан аяс. Мен хана бар бастыя ди ханыбын. Аяс кени чагылкай дуобат читти ханыбын аяс бастыяга. Диян ханыан олорум онна бир этим баллары диян мандык. Ити сахамат читтерам мен чүгөйдүк агатасылыкка бар. Хастар жоннор бут сахаматына хүддагын кыжжанды баран хүддактык. Керегандар буттаганы кыжжагастар буттаны жаделер бүтө чүгөйдүк аңылар оларга чүгөйдүк эрезира деген биеттер якана да чогуна өлөр кыжжар сахтары керелер эрезира аттак буллактарына бейенирген да чүгөй буннан бунна. Ити сахамат жоннору мастер туугунун битиранынын окуттукка бары да сахамат чүддак. Сэп кёлологун сайынаран дияным бай. Сэп мактал өссө бир итин лабыт. Токтолууга эле тураллар. Алло. Алло, дарагылар. А, дараба. Катта элдин. Усалдан дүшүрөттөн эриби. Сэп. Айтыгын. А, онно. Бу токчо дей тарыгын бутап. Текета? Бу Дуабат тубат жанда самый шуэй, сэф, кей сайттар тубат болла, жи бары, бары дубылыр былыгыттан сахалықты дуабатка аньян аньян кәдбіттен болла күтчі. Ана болла ана мені бұл бұдды кәтілек, бұйты әлек марқап көвен нәсиеметі, ха. Бұл саңаттан саңа күректі хейлері көддірім хейек қытын нады. Бұл болла ана нәрі ұрыққы күректі хейнен олара бұдды. Күн кен Антон болгана бу саңа күрөктө ийлер мына каалар каалын элдер. Аны болгана туук жана тилек кирети. Оро жөнсүн анна керек иштегенге жөндөр баалар же. Оро мына үлө бехисаптарды котомто кийди битер, ол келе турат болар. Анан болгана бехисапты кыжгал жөнгө тесебе уакты. Ачык чаан улары тынды эбедерисине маман кан азысы эрендү же менети. Алек маскаптан кадырлакты. Сэп, мақтал, үйтігіт, әтілерге дейін, дәртін әппеттен сағалы үйт. Дә, матуруына дейтілер, дә, матуруына қас саскеттен сағалы ауы күні дейтілер, бекәпсі әбән, онында кемі ұғы бұтай. Аха, түн, мен бәм чүрәпцеуім ұғыдайдан түрттәк бен. Бес саспеттен күрдік мейін ағам ерәппеді, мен ағам Довакка мастерге кандидат. Это он это мин кинен оннон доваттан алаудым ол кенне ола 400 класска бу чүрүпчүтагы Дмитрий Петрович Горкин атынан олимпийский аллер сколарлар кеңге бипит ялынан он это ол 400 класстан алалар Марина Кечишина Бердынырова Николай Николаевич Кичкенденко жарыктанамын тын күнай жарыктанан онтон алаадым доваты сөп оны сө туак жана ипеттере нүчө доваты ордукту оңүргөр эбетер сүйүш характахту кайтар дугу деп Атын мен бәм сүстәғ стеклеточник дейін болуын. Олихин сүстәғі ордыра бұн. Екшіне бәм олғынан баран 6-4 ақтан бары ағылы бұн. Кыра оғылы ана хэм бір барыда 6-4 ақтан ағылыр. Менімен 6-4 ақтан ағылы бұдым. Олихин атын 6-4 ағы мен хаты бұн. Отын ғынан баран оңырым сүстәғ, он ордырарым емес сүстәғ. Оны тұл Владимир Ильичке әтекейді де, бұл ветеранлары әрзір әттеққа барыды де, хақан әрі? Сақымақты, сақымақты, бия домаққа барыды барыды. Сақымаққа де? Сақымақты, сақымақты. Сақымақ білер ақшыды бе, барыды де. Сәп, аны Алек Олегович Маяковқа әтекейді де, осына спорт құрда дейтін туынан де, онына тек ғоры женшінен тарайды бар. Оны بیهی کانال بتن بالغون کرده که تیرلوخان مختل بیهی کارش لبیتی اندیک استر بیتالوس شوگی کدوم سپورده ترای پول خاطر دیگر نیوتن کرد دیگر بالا بود چنین بین ادامه تون بود دیگر نیوتن بیهی ساین تون بالا را کمی اکید در بلا بود آره مامان کانال که کرده بالون سه مامان کانال که کرده خطر لاهنر برالر آن اون سپتینه کرده تهیه نبردن که اروت بول بود کرده تهیه لر مامان کانال که بیهی کرده بیت تا بیلند تون بیهی خاندگل بخ بله سرولان سطر کرده تهیه سوق
күнәй ясыратын кеңгілі көддерін бары ғой, екі өзіне деле егер тоқ бары олды ұқырықтайыны бардың көддерін бейе қойып дей көрді. Онтан, замешәденің ұлына біт, қаятыр дағынды көндері өкпейді, оттан болар көріктейлері бардың бейеге ұлыған тәләхендері бардың ағыз эфирге ұнвыка каналғаттан көддері бейді, көрір болықтақы, толқырды күлім тұтар ұйы тұсты ұйы болды. Қазір өбелі айы триумф, триумфтан бейге ағыз эфир күлілі бейді, оннаттан білден тұрым Доба потуна кепсе хадикен. Там бу доба кекрак тиги холбол бие ха сол гебиддере болар. Анан бу үсүн буйыл дилдар. Марын петтере же того бу буйыл кайдакталдыгы тиген да. Бу татуу. Онтон билен турун бие ха бу Улхан ата икки холобра гроссмейстер бутун көддөрдү бит Николай Стучков он по Гаврил Колесовы. Он оттан бу Матрёна Наговицына на Сахаере улуктагы барды билер болду. Билбат кейген соқ бұлықтақ, истелілер бұлы. Истен білен? Да, материалын білен. Истен ағын. Гарсмейстер дағы біттен бұтты. Бұл қайан кәлбі деді, қайан кәлбіттен. Елі қараққа қайан дағыны материалын көрсінен көрдері қынады ден, бұл өндерін көрдері қынады ден. Мен қолы бұра, даже бұл спорта егетігер үйлілі жандарда, корреспонденттер, репортердер дағыны материалын көрсінен өндерін көрбі дағы болады. Оның бұл дағы. Садовская, Польша, кингта действующий чемпион мира, нагад такие сенеры Джонни Тегентар, Дэдди, нагад он бастан трам, бастан Матрёна Наговицына тон уйти ахкаден был нагад. Аннукула. Юбилейду, ох ты. Аннукула. Бу ағаз эфирге республика жаңа бары қараң ұлдақтырын оңыр ұлыс әппетінесті ақ болды. Оңық болды. Бары қай енер кетай әдер болды. Оңық болды. Аны Садовска қайдақ өмірендей? Қайдақ кепсіде бар бұдай кенді кетті? Дейшіне бәді. Сергей Антон Николай Константинович был би федерации исполнительного директора Бастан Мехарибита. Антон меня влез в Пингентен уже Наталья Садовская тренерка. Я отцок Павлицкой катаханул кинетен Сибилянинла. Все, Сергей Васильевич, дяре, был вам берестях полухтах, где оно кайбит кинете гнилары. Би илера холдаганы былырын даганы быйыл даганы бир испит суммата бир сүз дегенче сол кобое туттарабыт кайбыт кехе кайбыт кехе кайбыт кехе а то котторбут котторбут кехе тугуда хокка тугуда хокте чараналар эпетнеста бастак былырын булана ол сүз дегенче приспыт Крым даута быйыл сылбы сорук путтен ол бир испит банда бебисир битер ха ул халдер анын материалына кататат кататат ханада былырын булан бул материалына ол былырынгы турнири Көрәтчі бұғытынан эфирге залға оларын көрбіде. Оны байыл бұла бұл бәйті. Ол күттан ол... Ол аты білер бұла, бұл қайта бұғақты барарын де. Оны ұттан, бұна қасты кейі құрый бұт, ұты білеші ептін ирваш бұтын ұбапыт тұғы жебіттер, қаған әмә. Кендиге хылларга. Ондук варианты мен токуйду жеппит. Кендиге хылларга ондук раз комбинация вешкет эпидин шап. Уна бух булады. Тәһә кылларынан бу добада келеттен әлбәк жоны көтәрә ди ханада бу. Тора тора Белышеева ингерәле. Бух булады. Аттан тох бидән бар, предложение бар, ул бу яска бу Сергей Васильевич әйтте, кастан турдак бит. Арай, бұл весна МВК проектіге бұл бақы қанның әмет кәмінге сылғы бейді бұланнан барамыд. Арай, командына кейсен орды өттен. Сборная Якутии против сборной мира ден. Колыбыра. Командынан көйкесі өте. Просто проект құрдық, пока үйгері бар, но оның әмей болуын сөп бұл ғаде. Оның бұл ғаде. Ошағына баралары тоқ бар бейдегі ұлыстар бізін бір күнге көрек бұл сөп бұл ғаде. Бір тірі
кэдэг улхан жылын оңырға жағат. Оның қолуыра, бұл өтерінен қаранда көштерлік болды. Батта, бұл үш сылы егер хұрычы көйіне, ол үніне дуға қаранда хырдардылар дегеді, бұл телевидениенен, көйі қаранда. Мәндік тұғынан пармадының соқпа олды. Оның болды, оның болды. Сүрде ағалбақ кеге сұры бұд, оны тұсұрыяр, оны өстет, мәндік күрәхтегілерім екөтер ұйқанады дейділер. Онында бұл аңды үді чемпионаты, әбетер арасия чемпионаты ду, маңды болуын сөпті. Очан оны болды, оны қаян, хем бекөтер бұдды, сағы дүрі қампания. Дүрі қампания. Енді қарадык әсіндәді мейлімді. Сәрі? Мен етем, марын, әтен әріптің көддің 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 Куота Хисентролор вонтюет самый лучший день. Вот, ол Севастян была на Памерзаде, это Анда Дюта Федерация, бегидне, в Анда Дю Чемпионатен, и так тут день еще был рын августа обращение обытра. А Россия Федерация, это Дома Федерация, это поддержка на мне, и так обытра, но мне бачанга дире, пет-пет-бекканя бат. Иди не халги беги колгас реклама тохто был кандидат сердатых под беги телефон на работу от 0006 от 0011 был колгас реклама кандидат яр блин колгас реклама Көсетігіл, нөрі-нөргі күнді телевизорынан көрәтшілер, онына радина істәтшілер, егі тайм аут спортивны беріне бұға фирге көрестелер оғуд, егі ағасы фирге өлілі біт, бияғы тұта әриен тейділер. Алло! Алло, дұра бұдырын. А, дұра бұ? Бұл қораптан кірген мен әргерін. Аға, етігін. Мен главный тұдуға тұпырапқанды ұрып. Нехлення агарычой доаньри тадо кыджаштыне дедди. Им булла теларга кругок барду осколени тен ханнык буйти. Итим асвайды бар булла жасса агарыл бак чемпионнар им бар булла. Тектини токти аны гети. Сеп. Ага. Акэто вопрос ото мегасиянда была федерация. Беги улуста бутыгар тан география кэнэ соус. Эксюгер тан агаях хотулустар гонда промышленнары нага домат улахан ныксайды вакаторар оган баран улустар бәлерен истерен электргә күрәтәләр булалар олар бәлерен улуста күрәтта федерациялар аны тәрәйен итәләр аның тан сүндә бах күрәтәһи бар булар аны ди эше бие барыдан сорган ситен көбе пытаны җавап пытаны бисе пытаны аны көбе күрәтәләр булалар так аны республикадан федерацияда республика хаванда аны он республика тәһдир булар күрәтәләргә онна үлетин бу хотатын булар. Антан булана бу улустарга эти атыр бут беге бу спортсменнар бут баран мастер-класс, эти бу сеанс одновременно игры ден булачлар. Бахтан булар. Я хоу практика бу сотрудата тен эти хана да бу былкын беге ведущий судья бут, ведущий мастер-дар бут, гроссмейстер. Кәбәйге барандар, кәбәйге мастер-класс орындар 2 күн үлден кәп біттірі. Вот, онды үйретелдер, интригетер, сеанстан орылдар, судейске тұқ практиканы дағыны кәпсейділер. Өйтендік тұқтыр бия бұлан бұйтын балдар. Онтын қорат егер, қорат егер бұланы қанына жүртін әқтірін сөбей. Бұқолыры ұбасты бұлдақ бітірі әндарды бағалары бұл бағалақтырды. Сергей Васильевич реконструкциялы ауыт доба сағыма кейіне Ана ага сасында таки аңы дейлі. Бұл босқа кәләлерді? Онда кәләлерді тұн үйдінді асылу етінді мен спорт білер. Тұн үкшігір ұнық бұғылақ кілін кәнжағастар келендер мен көнтоқыны сасында таки аңы дейлі балылар. Балылар. Құрақты ебе өте болылар. Оны бұйыстары көр. Оны сұғы оны біз зал кендер кәсіп сәнді бәрелер онда кәләлерді. Олар ондар мүремелерін тұн толақты атаралы. Сөп бияқа үші бір іштәйші көрәкші көттігер. Алло. Алло. Оп. А, дұраба. Дұраба. А, қантан әрейден? Горнайта. Горнайта, үйді үйгін? Бұл чемпионат, бұл чемпионат қаш партияны оңы бұры. Онына қанна болары қақта. Так. Үші бір үйтіні істей қайын оңқыт әпетте қайын. Құрайтан қол болып бола. Сәп. Алло. Алло. Дұраба. Алло, дұрауылар бас. Аға, қантын рейдден? Бол батты. Үйі түйген?
Оватта. А вас опилька барга, но и ты ген? Да, а то бы, например, бы, кыталар делал, но речина кайрду, кытадана дана речина улата дуйли, вот эхим бир, а что ты кирир был, да? Оларга вон тренерга, а нам бо федерация кюлягнен мастер-класс тут, на кин там бейте уверетяк, вот доктор комбинации ран, нутр довака, ну там кинан ну баглах ки кинан ну кеттенсеп, вон на хазбиди ол кету кабиси сертификат трех под. Ты, у тебя ханна хам болери. Лимис. Вон частан дома сахва кинигар. Вон частан где? Манегюкун. Понедельника, 1 апреля, 1 апреля. Я кэль кулюй кунигар, да? Ага. Сэп, бейха сэбир истачивит ориентийдэ. Алло? Алло, дурава болыр. А, дурава. Покуракеттер мала. Емлак сэбэн, ага. Дэрэ, дейтигэн. Принципиальный воздух, юэдик кэль барабанлэра. Классический, кэрэнгэра мэзорэнэй, андэгэдэр, эстакулэктэра, андэгэдэр, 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 Вот, это кенники бу, и когда генча, сколько, бу, и когда генча, он усилага, он, это, амастан азараб, Александр Григорьевич, то он усилаха, то он те усилаха, то ротом, это, он тюн гроссмейстер денует. А он нор катай, когда мадавиха, ягуской, саха, сколотен барандомака, то там Азия чемпион ден, гроссмейстер. Маннека и тыкир бит, и три, и пай, то в тебе бит, бу, сахалар, сылнах сын, то пар, лохан курахтага бартерка, янка, лер, девит, девиттер, он на волана, бу, ата, биги, бу, сахан рота, эй, он на толку, и тюнен, кюстах, пен, кордер, дуа, а на рота, тан, девит. Матрёна, эпитер вас. А, дарэн. Тоа бхи бы курын олух тарлахты кисэбэти дебиттер. Секэ эпит тухаа дарэйя. Ту мин хана авар итинне бхи сахаут сиргер спортсмены обсанан кастааны өрүт бар болар. Гихи бы спортсмен сетихэрегер. Онутан хамы главны спортсмен бэдиттен, кини джек эрганиттен, тренеруттен, онна поддержка бу республика юриттен тузулуктах тиханыбын региона. Олхин булан ол барта биеха хөптү бехен биеха начи тренердер үлөйлер. Аха, оголор спорт сайдылак республика бут федерация бут бу олус күскеден юр бигини. Олхин бу минхана бар
Доватка сайтта тұрыр, доватынан жоннор интерегілгейлер. Холобра, олеген, бұл маннық даже бұл білген мач болардын әме тұн әмбей әсі оғылар келектіреген әрінәмін доватка. Оты, егі күрдік ұлқан мақсады бар болан мағынық ұлқан тіреген тәрілдер бұл. Сөй, бияқа сөй бір, бірек үйтін ұламыд? Алло. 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 А, дұр, абау, қантан әрейден? А, Так, хакада кичек доакка барыт уактыра дедлери батын ылдыбыт аан деди шевкет неапет элбек дурас местеде баалар аны более престиже спортка сахматы батын ишеди күш кайдыны ве каварда жаны бун эхе хана кайдагай мхм дере кеме петири сахматы милы хана бир том бир программа үтчетден бир сахматы мейбит окурдук бу добаттан тага хоок кемене өйбүлү бир хиттин алалар сахматтар онотта бир хами мана аттар баалар огудуматтан теңден көрдөккө онук шахмат онда домат теңден көрдөккө мана домак кесетибит будан өрдүк Бұл сағалар доңа кісі дейбеттен бұлғы тоқытығын бәбіт олақ бұтығар, оны көрдеу қана дейдені бұл. Бұдыңызда күғымыт ұғын, жарық қоқ, оның бұлғы ағалар, олған әрендер қолынтан негер доңатын айналар. Осы әтелдері бітманды шүртке ұрдық дұғы қаздақты. Қаз бидді үлгі оға түрәтіғына, бұл түрәбіт оға дейді түрдіс әрзіретті ақ Дәрі, Алек Алекович, қада үңірі күрдік, жа, істәтшілергер, көрәтшілергер, туы бағыдан әтей? Атын беге күлін тұтар ұтып бір күнігер аттан бұқа бары ғытын, беге көрәтшілер бетін үңір абыт, беге канал бұдан кетті бірге болын, бұ ұлақан тәләхіне бұқа бары көрәр күтігер үңір абыт, оны аттан әтерге дәрі мантанылы Матриона кытат тен флешмоб бұлдықтар. Бары ғал жағыт. Жәрі, Матриона, бәң ғана ған. Хақа әрі әттің барыты істі көрілер ол әнген, үдіған өрбік болтақтар, дәрі әфірге тақсы бұл кеттен, үнтін бәң әме ғана ған істіяқтерім барады. Дәрі бұл туы күйті ғаны дәрі бұл күнттен. Тән мен бастадан тұрамақтан әметі, Сергей Валис Васильевичка, Олег Олеговичка бұл маңның күрдік өйен, бұл дұвап бұтын өйен, бұл бейеға маңның күрдік ұлып таңыңа мағашы тар бұтыр. Мен бәйім түсіп атты бүттен өттін наға күхалабын, жарғыдан әйджабын, қайдағар әттін Чөйдік аңырға тұқ бар көспен бардың ұру, барығытығар атын чөйі сетихені бағарым. Жәм, Матриона, олғы бігеме тұқ бар бұқа қайырын ұлақты ақтырыттан, айқа сетихені бағарауыд, оныты бары әт өре бүлге құлын тұтар ұды бір күні бір, кейі әттен ғар часқа, Сауға дүрі әтінері кампания, телевизиянетін Өсті түкірін әтапын, өлі бүлгі әттен артасқа Матриона Наговицына аңдойды бұрылу ғыдер чемпионы Наталия Садовсқаны ғытта бұл әфірге көн көрсі оға. Қас сәредақсын бұл беремеға тайм-аут беріне көтітімен, аныңызғы әфірге әлі.